dy golwg ar y fori, ystwyll, dedwydd, llawen a hapus i chi. Mae'n achlysur arbennig iawn, wrth gwrs, ynghylch y flwyddyn eglwysig, ac fe wnawn ni y sylw at hynny nes ymlaen. Ond ni wedi bod yn tynnu coes, Thomas, a ddechrau y gwasanaeth yma heddiw. Tro dwytha mi oedd yma, mi ofynodd o mi wneud clip efo hoff adnod, hoff emyn, a'n hoff gapal neu eglwysi. Ac dwi wedi bod yn deud wrth bawb ers hynny, pa bynnag fe mynd, bod eglwysi fel gwragedd, mae'n rhaid chi blesio nhw i gyd. Ac mae'r crwys yn un o'n hoff ragedd i, so diolch yn fawr iawn i chi am y croeso y bore yma. Gadewch i ni ganu yr emyn gyntaf, emyn 436, awn i Fethlehem bawb dan ganu, neidio, dawnsio a difyru, i gael gweld ein prynwr credig, aned heddiw, ddydd Nadolig. 436. Diolch yn fawr. Fel darlleniad ar gyfer bore yma, dwi wedi dewis hanes Mair yn ymweld ag Elisabeth, rhan o'r gymdeithas yna o ddod at yr Iesu a golygfa y geni yn Bethlehem, a ni'n ardrothwy yr ystwyll. Ar hynny cychwynodd Mair ac aeth ar y frys sy'n mynydddir un o drefi Juda. Aeth i dŷ Sacharias a chyfarch Elisabeth. Pan glywodd hi gyfarchiad Mair, llamodd y plentyn yn ei chroff, a llanwyd Elisabeth ar ysbryd glân, a llefodd a llais ychal.
Bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd, a bendigedig yw ffrwyth dy groth. Sut y daeth i'm rhan i fod mam farglwydd yn dod ata? Pan glywais fy llais yn fy nghyfarch, dyma'r plentyn yn fy nggroth yn llamu o'r arfoledd. Gwyneb byd yr hon, a greodd y cyflawnid yr hyn a lefarwyd wrthi gan yr arglwydd. Byddai'r bendith Duw ar ei air i'n calonau. A hitha'n ddechrau blwyddyn newydd. Tybed fydda fo'n fuddiol i ni bore yma, i ni feddwl am rhywbeth y dyla ni weddio drosto fo. Boed o yn ein teulu ni, bod o yn ein cymuned ni, neu ar hyd a lled y byd. I ni feddwl falla am yr un peth y mae Duw wedi ei osod ar ein calonnau ni i weddio amdano fo. Ac fe gewn ni ysbaid bach yn y weddi foreol hon i weddio dros y pethau hynny. Ac yn nes ymlaen yn y gwasanaeth hefyd, yn arbennig cyn i ni dderbyn y bara a'r gwyn, fe gofiwn ni rhai hynny o Eglwys y Crwys, sy'n bellach wedi'n gadael ni yn y flwyddyn 2024. A fe gawn ni ddiolch amdanyn nhw yng nghymuned y saint. Gadewch i ni weddio. Arglwydd fe ddiolchwn i ti am bendithion y flwyddyn aeth hibio. Am y pethau hynny sydd yn peri llawenydd i ni, y pethau hynny sydd yn peri wynder i ni, pethau hynny sy'n codi'n calonna ni. Fe weddiwn ni am y pethau hynny nath yn siomi ni, peri ofn i ni, a phryder. A fe wyddon ni arglwydd bod y flwyddyn sydd ar ddyfod yn dy ddwylo di. Cymer ni, yn teuluoedd ni, yn cymunedau ni, yn gwlad ni, a'n byd ni, i dy ddwylo di. Ac fe weddiwn ni mewn ysbaid o dawelwch am yr un peth hwnnw a sodwyd ar ein calonna ni bore yma. Ac fe weddiwn ni'n daer. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Fe weddiwn ni dros yr eglwys hon, y ddinas yr ydym yn byw ynddi hi. Fe weddiwn ni dros Gymru a'r wladwriaeth Brydeinig hefyd. Fe weddiwn ni dros y gwleidyddion hynny sydd yn ein cynrychioli ni. Bydded iddyn nhw arddel doethineb a gofal. Fe weddiwn ni ar drothwy cyfnod newydd dros wlad enfawr America. Bydded iddi hi fod yn ddoeth. Bydded iddi fod yn wlad dda. A fe weddiwn ni dros bawb sydd yn byw ynddi hi. Fe weddiwn ni am gyfiawnder. Fe weddiwn ni am lywodraeth gadarn, un o brif wledydd democrataidd yn byd ni. Fe weddiwn ni am oblygiadau hynny i lefydd fel yr Ukraine. Fe weddiwn ni yn daer dros Gaza, a gwlad Palestina ag Israel. Fe weddiwn ni am heddwch da yn y gwledydd hyn. Fel y boed i ni yn y flwyddyn sydd ar ddyfod, lamu mewn llawenydd,
o weld pethau da. A fe glymwn nhw'n gweddio gyda'i gilydd ac yng nghwmni yn gilydd drwy ganu yr ein tad. Gadewch i ni ganu ein hemyn nesaf, emyn rhif 871. 871. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad fyddo i'n pris. Dyrod y gariad i Gymru, bendithion gwawr fel glith. 871.
Byddai dymadroddion unau y myfyrdodau yn colonnau yn awr a phob amser yn gymeradwy ger dyfron dio-arglwydd yn craig a'n prynwr. Amen. Dyma'r plentyn yn fy ngwroth yn llamu o arfoledd. Dyma fy mhlentyn yn fy ngwroth yn llamu o arfoledd. Ges I deimlada cymysg yr wythnos yma. Dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond yn fwy nag unrhyw flwyddyn arall dwi'n credu, dwi'n bryderus am yr hyn sydd ar ddyfod. Fel arfer, mi fyddai yn dathlu'r seintiau sydd wedi mynd o'n blaenau ni. Byddai'n gweld y rhaglenni hynny lle mae bobl yn cael eu cofio mewn ffordd anrydeddus. Ond efo newid hinsawdd, newid mawr gwleidyddol, trafferthion economaidd, a rhyfeloedd mewn llefydd fel yr Wcrain a'r Dwyrain Canol. Mae'n anodd weithiau yn dydy bod yn obeithiol am yr hyn sydd I ddod. A dwi'n siŵr bod chi fel fi'n ymwybodol bod y byd rydyn ni wedi cael yn twyllo ynddo fo mewn sawl ystyr yn darfod neu yn newid. A weithiau mae newid yn medru bod yn heriol ac yn medru gwanhau yn ffydd ni. Ond dwi'n cofio, a ges I atgof ohono'r wythnos yma, o weld yn glir yn y nen gyda'r nos. Y lleiad rhyfeddol hwnnw, ac yn gyfochrog ar lleiad y blaned Gwener Venus yn gadarn ac yn gryf yn y nen. Cofiaw nes I sgwrs gyda y prif weithredwr ni ym Parch Catherine Milling-Jones. Mae hi'n gyfaill agos I mi erbyn hyn. A'r ddau ohono ni ar cyfarfod busnes olaf y flwyddyn, wedyn mynd I lawr I Eglwys y Mair Aberhonddu ar gyfer Gwasanaeth Carola y Mair. Ac un o brif swyddi Catherine yn y gorffennol oedd, hi oedd pennaeth Space Agency Deyrnas Gyfunol. Mae'n berson galluog iawn. Mae'n gallu gwneud brawddegau, os gynnu nhw'n dweud. A gofyn nes iddi hi, swn I mwynhau sgwrs tu hwnt I fusnes y parc I sôn am y gofod. Ac yn gofyn I mi nath I, wel, pa agwedd yr gofod? A dweud nes I, dwi'n siŵr yn yr hyn sydd allan yn fanna, yn gogoniant ar hyn sydd mor arwithrol o fawr tu allan yn fanna. Mae yna fywyd yn rhywle. Ac o'n i'n gofyn, falle bod o ddim yn bersona sydd yn cerdded ac yn siarad ac yn llyfaru fel ni, ond falle bod yna blanhigion, falle bod yna anifeiliad bychan. Yn sicr, falle bod yna fywyd allan yn fanna. A dotio nes I, a beth wedodd Catherine? Beth wedodd I oedd, well, there may have been life there in the past. A cael y teimlad yna, nid bod yr hyn yng nghwmpas I yn mynd fel yna, mewn ehangder, bod yno hefyd mewn dyfnder. A bod y dyfnder hwnnw yn aruthrol. A mae'r fath fawredd, dwi'n meddwl yn hysgogi ni I feddwl am Dduw. A'r gwirionedd ydy, os ydyn ni'r wythnos yma wedi gweld y blaned Gwener yn ola yn y nen, nid dyna beth sydd ar hyn o bryd.
oherwydd y pellter, gweld rhywbeth ydyn ni o'r gorffennol. Ac os ydyn ni'n gweld y ser aruthrol hynna, a'r systema yna, allan yn fanna gyda'r hwyr, a mi gafon ni'r arora yng Nghymru wrthos yma do, y lliwia llachar hynny, a'r gweledigaethau aruthrol hynny. Gweld ydyn ni yr hyn a fi, nid yr hyn sydd. Ac ar dro blwyddyn, lle mae pethau yn ansicr, dichon bod o help i ni feddwl yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yn y dechreuad, dim yr hyn fydder i fesur fel cyn Crist neu ar ôl Crist, ond rhywbeth sydd mor bell yn ôl. Mor bell yn ôl. Yn y dechreuad yr oedd y gair. A'r gair oedd gyda Duw. A Duw oedd y gair. Dydy o'n ddoniolwch, mae enw beniwaidd sydd i Venus. Gwener. Ac nes i allan am chydig o ysbrydoliaeth y ddoe yn Parch Ynys yng Ngharad. Lle ac enw Cymreig hyfryd beniwaidd iddo fo. Yng Ngharad. A sylwi wnes i chi ar lwybr ar gyfer plant sydd yn newydd, gymharol newydd yn y parc. Llwybr mab. A beth ydy llwybr mab? Ydy llwybr gyda'r plant a theuluoedd fynd iddo fo i gofio rhai o brif gymeriadau y Mabinogion. A sylwch chi ar y Mabinogion, cyn gymaint o enwa beniwaidd sy'n o. Gwragedd o bwys. Gwragedd oedd yn dweud straeon am wirioneddau bywyd, am drefn y pethau. Weithiau'n codi ofn arna ni ac weithiau yn dychryn ni o gael bydiau eraill yn ysgogi ni tuag at gwell. A dwi'n meddwl bod o'n beth rhagorol. Yn y man lle gafon ni yr eisteddfod o didog honno, eisteddfod Rhondda Cynon Taf. Dydw i ddim yn wrthrychol, oce? Dydw i ddim yn wrthrychol. Fi oedd cadeirydd y pwyllgor a codi arian lleol. Ac o'n i'n meddwl ar ddechrau'r broses pan math i fyny i Treorci i'r Leion i weld y fydden ni godi yr holl arian ar gyfer eisteddfod. Pryn fydden ni feddwl bydden ni wedi codi dros 300,000 ar gyfer y steddfod o didog honno. A doedd hi'n steddfod dda, dwch. Steddfod gorau rioed, cofiwch, meddwl ni. Ond dwi'n digwydd byw yn yr ardal tydw. Dyma beth braf bod gyda ni etifeddiaeth rwan yn y parc hwnnw, i ysgogi'n plant ni, i chwilio am straeon yn cenedl ni. Y dweud hwnnw sydd yn galluogi ni i feddwl yn ymgenach na'r ofna a'r pryderon sydd ynddo ni. Ac yn yr un modd, mae'r eglwys ar y tymor yma yn hymor yr ystwyll, yn cyfeirio ni at helynt byd, crelondeb byd, be arall oedd Herod. Mae'n cyfeirio ni at grefydda amrywiol a chymleth yn byd ni. Beth arall dwedwch oedd y doethion? Mae'n cyfeirio ni hefyd at bobl a oedd yn gweithio gyda'i dwylo. Bobl gyffredin, llafurwyr, y bugeiliaid.
Mae'r hanes yn meiddio hefyd yn cyfeirio ni at yr hyn sydd yn o'r uwch naturiol. Bod na fwy i fywyd na'r hyn sydd o'n cwmpas ni. Mae na angylion yno hefyd. A mae'r angylion yn canu, yn clodfori, yn llenwi'r nefoedd, fel gnath y blaned Gwener i ni'r wythnos yma. Ac yng nghanol hyn i gyd, mae yna ddwy wraig, Mair, mam Iesu, ac Elisabeth ei chyfneithar hi, yn cyfarfod gyda'i gilydd, yn ddwy yn feichiog. Ac yn yr funud honno, yn y man hwnnw yn Juda, mae yna funud o lawenydd yn y groth. Y groth, wrth gwrs, yn fynegiant o ffrwythlondeb, bywyd newydd, rhywbeth newydd ar ddyfod. A mae'r ddwy ohonyn nhw yn rhyfeddu bod ganddyn nhw y fath le yn hanes. A bod gen nhw'r fath le yn helyntion newid y byd er gwell. Un ohonyn nhw ar ddechrau bywyd, a'r llall chydig yn hynach. A mi fyddwn ni heddiw yn cofio i meibio nhw, Iesu a Ioan, yn hanes gwyrth y Nadolig. Cofiom nes i, funud arbennig yn hanes y Parch. Yn yr hanes hwnnw o ailfrandio grython ni beth amser yn ôl. Chydig y gwyddon ni byddai fo'n cael cyn gymaint o sylw, bydda 1.3 biliwn o bobl ar hyd y lled y byd yn clywed am y newid. Diolch i Mr Sunak, mae gen i beth i ddiolch iddo am hynna. A'r Daily Mail, a'r Sun. A meddwl nes i am y funud honno lle roedden ni'n trafod yr arwyddfa'r newydd. Ac yno yn y mynyddoedd, yr afonydd, yr awyr lan yn y nos, dark skies fel da ni'n dweud. Yna un seren. A cofio nes i grwydro, falle bod wedi dweud eich blaen, crwydro rhyw noson i ardal Aberfan ar yr adeg yma'r flwyddyn. A gweld seren eto yn oleuedig yn y nen. A mi fydda Catherine a'i chydweithwyr yn barod iawn i deithau, it's not a star, it's a planet. Hei, rhywun o gafodd i addysg ymlaen â Ffestiniog ydw i'n edrych fel seren i mi. Planet. Jupiter falle. Neu fel gafon ni yr wythnos yma. Gwener yn y nen. A dro byd. Gwener yn y nen. Ac fe Gwener yn y nen yn bwysicach ac yn golygu mwy i mi na'r holl dan gwyll a gafwyd gan Cynghora Sir. Y sŵn, y miri a'r helynt. Seren yn y nen. A cofio mama Aberfan nes i. A dweud wrthyn nhw pan oedden ni'n gwneud yr arwyddfar newydd na, y symbol newydd na, i ddweud bod o'n briodol bod ni'n cofio yr hyn ddigwyddodd. Ac fe gydiodd. Ac os edrychwch chi ar y symbol newydd, mae'r seren yn oleuedig. A hyd heddiw, seren Aberfan fydd i mi. Seren gobaith.
yn y nen. Tydy'n ffydd ni ddim yn gadael ni yn wan galon. Tydy'n ffydd ni ddim yn gadael ni mewn tristwch a gofn. Nid rhywbeth felly ydy'n ffydd ni. Gallwn ni ddim cadw'r gorffennol mewn potal, mewn asbig fel petai. Oherwydd mae yna bethau anturus o'n blaenau ni, ond fyddan nhw ddim fel y pethau o'r blaen. Ac o'n i mewn dan o'ch chi, dwi'n rhy hen erbyn hyn, i osgoi y teimlad hwnnw, swn i licio pethau fod fel oedden nhw. Bod hwnnw'n Rhawsfynydd yn Penllyn, neu hyd yn oed yng Nghaerdydd pan os i yma 93. Swn i wrth y modd pe bydde fo gyd yr un fath. Ond i dyna be mae Duw yn ei ddweud. Mae rhaid i ni fentro allan a symud ymlaen. Fe ddysges i wers neithiwr o feddwl dod yma a hitha yn bwrw eira. A mae ar ei bwrw eira o ddifri Nghylfynydd. A mi ffoniais i pred a gofyn be mae'r saint yn Crwys yn ei fori. O, maen nhw dal i addoli. O, da chi'n iawn doch. O, na fod dod yma. Ond mi nes i un peth bach. A allan oedd eithineb y mrawd oedd yn gweithio fo cyngor sir ystalwm. Ac yn mynd allan efo lori eira. Be nes i oedd symud y car. A'i anelu fo at y ffordd ro'n i'n dymuno mynd. Fel bod mae'n rhaid i mi troi na'r yfyrsio. I edrych i'r dde nag i'r chwith. A dwi'n gwybod bod wedi deitha chi'r blaen, mae i ddoethineb mawr o pan oedd yn mynd i gritio ac i glirio'r ffordd mewn llefydd mor ofnadwy ar Crimea a'r Mignint. Oedd dweud bendith Duw i chdi meddwl, paid a mynd lawr cul-de-sac. Oherwydd mae refersio lori gritar yn goblin o job. Ond un ffordd sy'n yna. Ffordd yn mynd ymlaen. Gallwn ni ddim edrych yn ôl nag i'r ochr. I'r dehia nag i'r aswy. Ar ddechrau flwyddyn fel hon, ymlaen pia hi. Ar ddechrau'r ymdeimlad gefais i o cael yng ngalw i'r weinidogaeth. Darn o'r ysgrythyr gafodd ddylanwad mawr arnai. O'i dechrau llyfr Joshua, lle mae Moses wedi marw, a dyn nhw ddim cweit wedi croesi drosodd eto i'r wlad yr oedd Duw yn ei addo iddyn nhw. A mae Duw yn rhoi negas clir i Joshua a fynta ar fi'n croesi i Jericho. Paid ag edrych y dehuan ar aswy. Ni fyddai o dy flaen di. Ac falla, bod rhaid i ni gydio yn sicrwydd gwyddonol, emosiynol ac ysbrydol hwnnw, fel y gallwn ni edrych ar y nen a gweld beth a fi, gallwn ni gynnig o lle ydyn ni beth sydd a beth sydd ar ddyfod. Ac fedrwn ni ddarllen yr arwyddion a gweld bod Duw yno. Mae lyc yn arbennig yn fan hyn. A cofiwch mae llaw lyc ar llawer iawn o'n Testament Newydd ni. Mae yno yn yr Efengil yn fan hyn, mae o yno hefyd yn llyfr yr Acta. A sut mae llyfr yr Acta yn dechrau, ond efo stori aruthrol y Pentecost. Yr ysbryd glân. A llamu mae Mair ac Elisabeth yn y groth yn fan hyn, dan ddylanwad yr ysbryd. Tydi Duw ddim wedi'n gadael ni yn ymddifad. Tydi o ddim wedi'n gadael ni ar ben yn hunan.
Mae ddych yn mis dwi wedi dweud y stori fechan mathoch chi'r blaen. Dwi'n yn credu bo fi. Ond ges i wahoddiad hyfryd iawn cyn dolyg i fynd i gyfarch plant yn ysgol Mwslemaidd Cyteis. Ac o'n i wedi brifo'n llaw di llosgi rhywbeth gyda canwyll rhyw noson. Ac yr hogia bach mae'n gofyn cwestiwn am mi, ac un ohonyn nhw'n gofyn gan bod ni bandage, why have you got a mummy hand? O'n licio hwnna. Da chi'n cofio'r ffilm y mummy? Efo'r bandages? A mi ofynodd o i mi'n do, gan bod fi'n mynd i darel wsra weithiau, bod fi'n mynd i siarad efo na, bod fi'n darllen y Coran weithiau ac yn trio dymdrechu efo chydig o Arabic. Mi ofynodd o i mi, why don't you become a Muslim? Wel, tynnu coes nes i. Y peth cyntaf ddoth i'n henni oedd yn arbennig efo'r clefi siwgr melltigedig mas gen i, dwi'n hoff iawn o bacon. Ac o'n i'n meddwl mi fi hun, fedrwn ni ddeud wrthyn nhw bod fi'n hoff iawn o bacon. Penderfynu peidio nes i, ond mi ddudodd yr athrawes wedyn, they would have loved that joke. They would have loved that joke. Ond mae yna bethau amgenach yn does na hoffter o bacon. Da ni'n credu yn y Drindod. Da ni'n credu yn y Duw sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac o'n i'n dweud wrthyn nhw bod ni'n credu yn yr ysbryd glân arglwydd a'r hoddwr bywyd. Ac fel maen nhw'n mynnu, does gan Duw ddim mab fe fynnwn ni bod ganddo fo fab. A bod ganddo ni y gair a ddaeth yn gnawd i'n plith ni. Tybed be fydd ymatab Mair Drian, Elizabeth Drian. Pe byddan nhw yn gwybod be fydda'n digwydd i'w babanod nhw yn y groth. Galar Mair o weld y groes. Galar Elizabeth. Dwi'm yn gwybod os gwelodd i ddienyddiad Ioan. Ond dyna y terfyn iddo fo. Ond mae golygfeydd nhw yn fwy na iddyn nhw fagu plant yn fan hyn. Maen nhw'n dirnad y tragwyddol. Maen nhw'n ceisio yn y funud hon deall rhywbeth amgen na nhw yn feichiog ac yn rhoi genedigaeth i blant. Maen nhw'n gwybod bod yna rhywbeth mwy ar droed. Gadewch i ni heddiw feiddio credu yn arbennig wrth i ni nesau at fwrdd yr arglwydd. I ni feiddio credu bod na fwy na'r hyn welwn ni. Na'r hyn welwn ni o'n blaena ni. A bod ffydd yn mynnu bod ni'n meiddio mentro ac i fentro mewn ffydd. Gai gloi o feddwl am yr holl wragedd yna yn ein hanes ni. Na i byth angofio mynd i'r Capitol Building yn Washington a rhyfeddu ar lluniau yr holl bobl eithriadol mewn hanes America. A mae yna un cerflun grymus iawn yno i wraig arbennig o'r enw Rosa Parks. A dwi'n siŵr bod chi'n gwybod ei hanes hi. Hi fynodd bod ti'n eistedd mewn sedd arbennig ar fys. Ac i ryw raddau fe gafwyd newid byd yn sgil hynny. A Martin Luther King ac eraill yn bachu ar ei stori hi. A meddwl nes i lenni, gyda methiant Kamala Harris a Trump ar fi'n cael ei ail benodi'n arlywydd. Be fydda
Rosa Parch sy'n feddwl. Be fydda hi yn dweud wrthon ni yn y cyfnod yma? O ddeall falla bod yna rymoedd tywyll iawn o'n cwmpas ni. Grymoedd sydd ar gallu i'n llethu ni. Be ddywad Rosa Parch? Dwi'n gwybod beth ddweda hi. Yn set i di hon, a dwi'n mynd ymlaen yn ddi. Yn set i ydi hon, a dwi'n mynd ymlaen yn ddi. Nid crefydd swcr sydd ganddo ni. Nid crefydd cysur gwag sydd ganddo ni. Ond cred sydd yn heriol, weithiau'n anodd, ond o hyd yn beri llawenydd. Y llawenydd o wybod Duw. Ac gadewch i ni nawr, fel ydym ni'n cofio'n anwyliad, ac fel y byddwn ni'n cofio yngylion ac archyngylion a holl gwmpeini nef yn ein toriad bara. Bod ni'n gafael yn y funud gysygredig hon, yn y gorffennol, yn y presennol, a'r hyn sydd i ddod. Yda ni a'r cyfan sydd yn wylo Duw. Ac awn ni wneud y coffad yn nos cewn ni. Diolch yn fawr iawn. Blwyddyn newydd a gyfeillion annwyl. Ar ddechrau blwyddyn, yr ydym yn edrych ymlaen wrth gwrs ac yn edrych yn ôl. Fel ym mhob blwyddyn cafwyd colledigion marwolaethau y llynedd ymhlith yr aelodau a'n cyn-aelodau. Hoffwn gyffau heddiw gyda diolch drwy henwi Janice Jones, Peter Rowlands, Gwyn Mon Holt, Robin Griffith a Hugh Roberts. Ac addas felly i wyniganu yn hemyn nesaf, yn dylaw y maef amsera, ti sy'n trefnu nyddiau gyd, ti yw lluniwr y cyfnodau, oesoedd a blynyddoedd byd, tro dyfendith ar y flwyddyn newydd hon. 71.
llyfr gweddi. Yn gryno i ysegru y bara a gwir. Corff Crist, gwaed Crist, y gwir wynwyddau. Felly, gyda'n anylion ac archanylion, a holl gwmpini neb, molwn dy enw gogoneddus. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd arglwydd, Dduw bob gallu a grym, neb a dear sydd yn llawn o ddogoniant. Bendigedig yw'r hwn sy'n dod yn enw'r arglwydd. Hosanna yn y goruchaf. Felly Dduw cariadus, darthlwn ein gwaredigaeth gan goffau abedd Crist y Fab, unwaith a byth ar y groes, a buddigoliaeth ei atgyfodiad, a disgwyliwn ei ddyfodiad eto mewn gogoniant. Anfod ysbryd glân arno mwyn i ni drwy ffydd gael ein porthi drwy roddion hyn o fara a gwyn, a choffa a gwaed y Fab, a llanwan ni eich bywyd a thaioni di. Unna ni yn Christ, a'r hoi ni dy ras a'r ddangnefedd, mwyn i ni gyflawni dy waith, a bod yn gorff iddo yn y byd. Swyddo gydag ac ynddo yn undod yr ysbryd glân, y boi ti Duw holl alluol, yr holl anrhyder a gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Mewn uddod i'r chymyn yr arglwydd Iesu Grist, ac cof amdano y gwnawn ni hyn. Yr hwn yn os y brydychwyd a gymerodd fara. Ac wedi ddoddiwch fe'n torol, a dwedodd hwn i fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn, cof amdana. Yr un modd wedi swper, fe gymerodd y cwpan. Ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro y rybwch cof amdana. Iesu oen Duw, trigar ha wrth hyn. Iesu sy'n dwyn ein pechodau, trigar ha wrth hyn. Iesu a chawdwr y byd, rho i ni dangnefedd. Dewch felly a derbyni'n gorff a gwaed yn harglwydd Iesu Grist ar roddwyd drosodd, ac y borthwn anno yn ein calonau, trwy ffydd, gan roddi diolch. Corff Crist, y gwir bywyd i ni.
Dad Grason, diolch yn I ti am ein bwydo wrth dy hwn a thyn borthnefol hwn. Oed I ni sy'n cyfrannogi o God Crist fyw ei fywyd at gyfodedig Oed I ni sy'n yfed o'i gwpenddwyn bywyd I eraill. Oed I ni a oleinir gan ei ysbryd, ddwy goleini i'r byd. Cadw ni'n ddiogel yn y gobaith o sodaeth gerin bron, fel y byddwn ni a'r holl blant yn rhydd, ac y bydd y ddiar gyfan y cyfori dy enw. Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gadewch I ni ganu ein hemyn ola, sef rhif 500, cof am y cyfiawn Iesu, y person mwyaf hardd. Rhif 500. Eich meddyliau'n wybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein harglwydd, a bendith Duw llylliog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fod yn plith, ac adrigo gyda ni yn wastad. Amen.